Nasaba acara ini adalah acara maulid dan kita ingin menumbuhkan kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin hari, semakin banyak aliran yang muncul sekarang. Semakin banyak pendapat, semakin terbuka orang belajar di media sosial. Sekarang kebanyakan orang tidak lagi punya guru, tapi hanya punya HP. Iya. Sehingga ngajinya itu ke handphone. Okkomi HP we mangaji. Okko mani HP mangkalinga ceramah. Sehingga kadang ulama itu tidak lagi dipakai untuk mengambil ilmu. Padahal itu bahaya. Karena itu satu arah. Saya saja yang ngaji berapa lama ke ulama, ndak berani ngaji hadis tanpa guru. Saya saja yang sudah lama ngaji kitab dan sudah mondok berapa tahun, bahkan mendirikan pesantren, itu ndak berani ngaji hadis kalau bukan ke ulama. Karena hadis itu tidak boleh dipahami sesuai pemahaman kita, tapi harus dipahami sesuai dengan pemahaman para ulama-ulama kita. Karena kapan keluar dari itu, maka agama ini kita yang mengakali. Itu bahaya. Yang sekarang banyak itu. Ya makkokkoe mega. Alena mala kitta, alena bacai, alena terjemahkangi, na apa alena to jelaskangi. Padahal tidak ada kemampuannya dalam memahami itu. Kecuali memang hadis yang mutlak. Ini yang penting dulu saya sampaikan. Berkaitan dengan peringatan Maulid. Nasaba iya jama-jamang kita jamaiwe, engka tau tu de namaulu. Engka tau de namaulu. Nasaba nanggai bid'ah. Makkeda iya jama-jamang maulid e de nengka najamai Nabitta. Parelluki upapahangi. Makkeda iyaro maulid e bukan syariat. Maulid itu bukan syariat. Jadi iyako to makkeda peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran Rasulullah. Ko to makkeda maulid. Iyako to makkeda maulud berarti peringatan terhadap Rasulullah orangnya. Jadi iyako engka tau tolak i maulid e, keliru. Nasaba maulid itu waktu lahir. Aga hukumna? Tidak ada. Ndak ada hukumnya maulid, itu takdir. Maulud juga takdir, tidak ada hukumnya. Nanti ketika dilakukan, itu baru bisa lahir hukum. Walengi contoh, supaya tapahangi. Gelas tidak ada hukumnya. Tapi iyako ipake minum wae samsam, itu bisa jadi sunnah karena fungsinya. Tapi iyako ipake minum minuman keras, maka dia menjadi haram karena fungsinya. Gelasnya tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, itu melahirkan hukum. Makko matitu maulid e. Iyako mammauluki mendengarkan ceramah, bersedekah, silaturahmi, pembacaan salawat kepada Nabi, maka itu sunnah. Apanya yang sunnah? Perbuatan yang di dalamnya, karena itu diperintahkan oleh agama. Cuma maulid itu wadahnya. Tapahang ya? Maulid itu wadahnya. Sedangkan perbuatannya itu adalah perintah agama. Tapi iyako to mammaulu, mallagaini te tello, makanan diinjak-injak, maka itu menjadi haram. Kenapa? Karena perbuatannya. Saya ambil contoh lagi, pisau. Dek gaga hukumna pisau e. Tapi ketika pisau itu dipakai Pak Imam untuk menyembelih binatang kurban, maka itu sunnah. Satu. Satu, satu, satu. Jadi itu sunnah. Bukan pisaunya yang sunnah, tapi fungsi pisaunya mendatangkan sunnah. Nasaba ipakei maggere karoba. Tapi yako ipakei mancangi tau sogie nappa yala dina, maka itu menjadi haram. Bukan pisaunya, tapi fungsinya. Pada mui HP we. Iyako tapakei mangkalinga ceramah, tapakei mangaji, maka itu sunnah karena fungsinya. Tapi iyako tapakei massobis, pakai selingkuh, maka itu menjadi haram. HP-nya sama, tapi bisa hukumnya berubah ketika memanfaatkannya berbeda. Makko mati maulid e. Jadi iyatu maulid e de nawedding dihukumi makkada haram. De nawedding dihukumi kada bid'ah. Sebenarnya bid'ah itu bukan hukum. Iyako engka tau makkada bid'ah, tatanaiwi makkada aga hukumna. Jangan katakan bid'ah, karena bid'ah itu bukan hukum. Hukum itu haram, wajib, makruh, sunnah, mubah. Lima mitu hukum. Iya ko engka gaga najama te nakkeda bid'ah, podangi kadaga hukumna. Karena kalau wajib, kebalikannya berarti haram. Kalau sunnah, kebalikannya berarti makruh. Mubah ini yang berdiri sendiri. Misalnya, ini contoh, masuk ke dalam masjid, kita dahulukan kaki kiri, itu makruh. Kalau kaki kiri yang didahulukan, karena sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Iya, ko massuke pole masigie, dahulukan kaki kiri, itu sunnah. Tapi iya ko aje atautta tapala yolo, maka itu makruh. Jadi makruh itu kebalikan sunnah. Tapahani? Manreki de ta bismillah, makruh, karena sunnahnya baca basmalah. Meloki berhubungan badan siba lakkaitta de ta jenne, maka itu makruh, karena sunnahnya berwudu. Jadi iya ko de tapigau'i sunnae, makruh asenna, tania bid'ah. Tapi mega tau makkokkoe, ketika tidak menjalankan yang sunnah, langsung mengatakan bid'ah. Aga bahayana? Iya ko makkedaki makruh, de natama ranaka. Nasaba makruh tidak berdosa. Cuma rugi karena tidak dapat pahala. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na pasti neraka. Apa makkedai kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iyanatu namega tau magampang ladde makkeda tama ranaka karena yang dia pakai bid'ah bukan hukum. Tapahangi? Iya ko de tapahangi makunru tongengi. Iya. Jadi jangan pakai istilah bid'ah. Ulama dari dulu sudah tahu itu. Tapi kembali ke hukum. Iya ko makkeda wajib, haram, sunnah, makruh, mubah. Pakkubaniro. Mappake tasbih, aga hukumna? Aja nakkeda bid'ah. Bid'ah itu bukan hukum. Makkeda apakah ini sunnah? Engka makkeda tidak ada dasarnya. De memang toga aga dasarna bilang-bilangnge. Tapi yang ada, ada sahabat berzikir menggunakan biji kurma. Iyaro batu karomae nabilang untuk mengambil hitung-hitungan zikir. Dan Nabi tidak melarang. Sekarang lebih modern, disambunglah biji-biji itu, dikasih pengikat, maka itu menjadi tasbih. Kan makkiro. Jadi bukan bid'ah. Setiap alat yang dipakai untuk melakukan kegiatan itu tidak masalah. Iyami nasalah ko makkedaki pake pi tasabbe tauwe nappa essa sikirina. Nappa salah. Sikir apapun, mau menggunakan batu silahkan, menggunakan tasbih yang dipessa-pessa silahkan, mau yang ditarik-tarik silahkan, mau pakai tangan silahkan, mau tidak hitung silahkan. Yang penting berzikir. Kenapa ada yang menghitung zikir? Karena ada namanya wirid. Menghitung jumlah zikir dibaca pada waktu tertentu dan ditetapkan jumlahnya, namanya wirid. Kalau hanya berzikir tidak ditentukan jumlahnya, kapanpun dibaca namanya zikir. Sisala? Iya ko makkedai sikiri, mabbaca bawammi, siagi-siagi baca. Ibaca tui 1000, ibaca tui 2000, engka tona engka na tellu mi, engka tona engka na pitu mi. Pokoknya sempat-sempatnya. Iya ko degaga botting mega ga sikirina. Iya ko mega botting tadde si sikirina. Atau massikiri mi itu. Tapi kalau wirid ditentukan jumlahnya. Misalnya, baca surah Al-Ikhlas 10 kali setiap selesai sholat subuh. Itu wirid namanya. Dilakukan sepanjang masa. Orang yang punya wirid itu disukai oleh Allah. Makkeda magai, Nabitta makkeda, amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang berkesinambungan, wa in qalla, walaupun sedikit. Iya. Namo qul huwallahu mi akka 10, ko sosso mui tabaca. Daripada ka 100 jija mi sitau. Namo 2000 mi sumbangatta ko ele setiap subuh 2000, daripada 100.000 jija mi sitau. Kan begitu? Ya, karena berkesinambungannya itulah yang disukai oleh Allah, karena kita istiqomah dalam kebaikan. Apa iya ko iya mi essoe tapigau deceng, desi tapigau ko baja, ya rogi ki tu. Apa makanja ki essoe daripada bajanna. Tapi kalau hari ini kasih 2000, besoknya lagi 2000, berarti istiqomah dalam kebaikan. Nah, iya tu tau makanja tuli mappannennungeng deceng. Itu kuncinya. Tania bid'ah iya tu. Tau makunru paham je tu tuli mappasala. Ini penting saya sampaikan dulu. Kemudian, masalah yang kedua, ini juga penting saya sampaikan. Banyak orang memahami hadis itu, memahami agama itu secara tekstual, bukan kontekstual. Jadi naitami mappasilleppo mi matteru, tumpu kulunna mi nasengi tomatoa riolo. Teksnya. Makkuye. Saya kasih contoh dalam masalah hadis. Rasulullah itu engka tau makkutana, "Ya Rasulullah, ketika saya sudah berwudu kemudian menyentuh kemaluan tanpa pelapis, kemudian saya mau sholat, apakah saya harus berwudu kembali?" Aga naseng Nabitta? Tidak usah. Iya. Jadi pura kammaki majjenne, tagessai alena beliau tanpa pelapis, nameloki massempajang, aja na tajjenne. Nasaba makkeda Nabitta, yang kau sentuh itu sama dengan anggota tubuh yang lain. Niga tau makkutana, "We, ara Badui, ara tau matoa pole bulue." Tudang-tudangi Nabitta ko seddena masigi, sampinna masigi, pelataranna masigi, nangka pole makkutana. 29 hari kemudian, nah, dalam ilmu mustalah hadis itu, 29 hari kemudian, ada tiga anak muda mendatangi Rasulullah dengan pertanyaan yang sama. "Ya Rasulullah, kalau kami sudah berwudu, kemudian kami menyentuh kemaluan tanpa pelapis, kemudian kami ingin sholat, apakah kami harus berwudu?" Aga naseng Nabitta, "Ajjenne manakko. Berwudulah kalian semua." Kega na yaccuri ko makkuya. Hah? Na pada-pada Nabitta he. Pada-pada to pakkutana tapi liangi jawabanna. Iyo na pammulangi makkeda Nabitta de na marigaga. Magi ya kedua nakkeda Nabitta, "Berwudulah kalian semua." Di sinilah dipakai kaidah nassi mansukh, yang kedua al-jam'u, yang ketiga metode tarjih. Makanya tiga metode dalam hadis ini penting. Inilah yang dipakai, metode tarjih, lai talitiwi. Makkedai tau matoa. Tau pole bulu e dega missengi. Na tau matoa nangka tu kekuranganna tau matoa e, mataru-taru. Aja kamma makkedai Nabitta batal, nakkeda de, ai aja manna mupake haddese'na jolo ye. Karena ini diragukan. Siapa tahu salah parengkalingai. Dibanding tiga anak muda, wah iya ku iya tellu anak muda, makanja parengkalinganna. Tellu topa, engka sassinna. Berarti ini yang kuat. Makanya Imam Syafi'i mengatakan batal. Karena dia pakai itu. Engka to tau panrita de na iro napake. Dia pakai metode nassi mansukh. Makkeda mana hadis yang pertama? Ternyata hadis pertama adalah itu yang tidak mengatakan tidak batal. Nanti hadis kedua Nabi mengatakan, "Berwudulah kalian semua." Berarti hadis lama. Kalau undang-undang namanya diamandemen. Berarti ini undang-undang lama tidak dipakai. Itu namanya nassi mansukh. Dihapus oleh hadis yang terbaru. Makanya tidak berlaku hadis kedua. Engka to tau panrita tennero napake. Dia pakai semua. Na seddiji nakko tu. Yang pertama Nabi juga sampaikan. Yang kedua Nabi juga sampaikan. Na Nabi itu tidak pelupa. Na nappa ji tu 29 esso na depa ji tu nagenna siulengnge. Na Nabi pasti tahu sebenarnya, lihat siapa yang bertanya. Yang bertanya pertama orang tua. Oh, berarti kalau orang tua menyentuh kemaluannya tidak apa-apa. Karena tidak ada syahwat. Wedding jaji tu mata mi nakakkangi. Nah, tidak batal. Yang membatalkan bukan karena menyentuhnya, tapi karena adanya syahwat. Karena yang bertanya kedua adalah anak muda, pasti ada syahwatnya. Sehingga batalnya bukan karena menyentuh, tapi karena ada syahwat. Nah. Ciddi haddesa tellu pendapat. Kega nasala ko makkiro. Iya ko ciddi mani tapaham matu tapasala manengngi. Makkeda haddesa'na Nabitta, cocok ni haddesa'na Nabitta. Tapi memahami hadis itu ada beberapa langkah. Tapahani? Iya na de napahangi ta iya pae tuli mappange wattu. Berkaitan dengan sholat, engka maneng itu. Sempajangnge, paddoangengnge, ada semua. Iya. Karena agama memang itu, Pak, tiga kajiannya. Ada namanya kajian Islam, ada kajian iman, ada kajian ihsan. Kalau kajian Islam, hukum-hukum. Assa sempajangnge, assa hajje, tata cara puasa. Iya. Namu iya tu makatega, meka tanaiki, Bu. Ini kalau orang puasa Ramadan, kemudian berhubungan badan di siang hari di bulan Ramadan, berhubungan badan iko essoi, kafaratnya apa? Hah? Buah puasa 2 bulan berturut-turut kalau berhubungan badan. Tapi pertanyaan yang saya munculkan, ketika ada orang melakukan perjalanan musafir, kemudian dia tidak berpuasa, kemudian berhubungan badan, apakah dia harus ganti puasanya juga 2 bulan berturut-turut? Tidak. Berarti tidak. Ya ko makkedaki de, pekko-pekko engka tau, ko ramalangi, narusai puasana ko essoi, nappa berhubungan sibawa pasanganna, apakah dia harus ganti atau tidak? Magani. Coba kare. Iya ko mappuasaki ko ramalangi, mappuasaki ko essoi, nappa berhubungangi, iyaro hubungangnge nassabari nabatal puasata, maka mengganti puasa 2 bulan berturut-turut. Tapi pekkoi, narekko tarusai puasatta, nappaki berhubungan, berarti hanya diganti satu, bukan 2 bulan. Nasaba de tappuasa taberhubungan. Jolo-jolo ya, aja. Di sinilah fikih. Makanya Imam Syafi'i mengatakan, orang yang melakukan hubungan suami istri ketika dalam keadaan berpuasa, maka ketika hubungannya menyebabkan dia batal puasanya, maka dia harus ganti 2 bulan berturut-turut. Tapi kalau dia tidak berpuasa kemudian berhubungan, maka tetap hanya satu yang diganti. Imam Malik dengan Imam Abu Hanifah menolak itu, sehingga dia mengatakan, orang yang makan, orang yang minum secara sengaja, orang yang berhubungan, semua kafaratnya adalah berpuasa 2 bulan berturut-turut. Jadi, yako engka tau lao pasae, na narusai puasanna, maka mesti itu kafaratnya adalah membayar 2 bulan puasa berturut-turut, bukan hanya berhubungan badan. Magai? Karena Imam Malik dengan Imam Abu Hanifah mengantisipasi orang mengakali agama. Aja kamma engka botting paru, lawi minung jolo, nappa berhubungan, ciddi mi natolai. Sehingga dia mengatakan, makan, minum, berhubungan, kafaratnya sama-sama 2 bulan. Tapi itu perbedaan pendapat dalam fikih. Ini penting saya luruskan ini, supaya kita paham betul agama. Jangan sembarang, nasaba mega tau makkokkoe, Pak, alena mappagguru, kemudian mudah menyalahkan orang lain. Karena dia tidak masuk memahami kaidah-kaidah agama. Itu berat. Termasuk sebenarnya masigitta iye. Ko pendapatna Imam Syafi'i melo ipake, ini tidak bisa ditempati sholat. Kenapa? Karena ini terbuat dari bata merah. Bata merah itu terbuat dari tanah, dan tanah itu bercampur dengan najis. Ketika ada tanah bercampur dengan najis, maka benda itu disebut mutanajis. Benda mutanajis tidak boleh dipakai tempati sholat. Maka iya masigitta de nessa sempajangnge ko yonroi massempajang, karena ada benda mutanajis di dalamnya. Ko pendapatna Imam Syafi'i. Tapi untung nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda najis yang sudah dibakar itu hilang najisnya. Nah, bata merah itu sebelum dipakai dibakar dulu. Maka pendapat itu dibolehkan untuk dipakai. Makanya fikih jangan berselisih ketika berbeda pendapat, tapi itu keluasan agama. Kita bisa memilih. Untung pendapatna Imam Syafi'i dipakai di Indonesia, cocok. Magai? Ko sigessai olina roane makkunraie, biar suami istri, itu tetap batal wudu. Jadi suami istri itu bukan mahram. Yang mahram itu adalah anak, kemudian bapak, saudara, itu yang mahram. Kalau suami istri bukan mahram. Iya. Jadi yako sigessai olina lakkaie sibawa bainewe tanpa pelapis, itu batal wudu. Karena istri itu bukan mahram, disebut hakut tamlik. Hak pakai, bukan hak milik. Jadi istri itu hak pakai. Iya. Iya, bukan hak milik. Karena dua syaratnya mahram itu. Jadi mahram itu dua syaratnya, Pak Bu. Yang pertama tidak boleh dinikahi, yang kedua tidak boleh digauli. Nah, istri itu dinikahi dan digauli, makanya dia bukan mahram. Dan itu kan ada hadis. Makanya Aisyah mengatakan, Rasulullah dari berwudu, kemudian mau masuk ke masjid sholat, dia singgah mencium istrinya, salah satu istrinya. Nabi tidak lagi mengulang sholat, tidak mengulang wudunya, kemudian dia sholat. Berarti tidak apa-apa. Imam Syafi'i mengatakan, yang dicium itu apanya? Karena istri Nabi itu punya talkum, punya jilbab, punya penutup. Ketika yang dia cium adalah kepalanya, maka dia tidak menyentuh kulitnya dan wudunya memang tidak batal. Kemudian Aisyah bersikukuh, suatu ketika saya tidur bersama Rasulullah. Di tengah malam saya cari Rasulullah, cari, cari, cari. Karena memang kamarnya Nabi sempit. Dia cari, dia temukanlah kakinya Rasulullah. Nasappuru ejena Nabitta gangka ulunna. Ternyata Nabi sujud. Apa kata Aisyah? Seandainya ketika saya bersentuhan suami istri batal wudu, maka pasti Nabi berhenti sholat. Aga naseng Imam Syafi'i, Nabi belum tentu sholat, karena tidak semua orang sujud itu sholat. Siapa tahu Nabitta hanya sujud taubat atau sujud syukur. Maka, nah, Imam Syafi'i tidak mau menerima bahwa ketika sentuhan mutlak batal. Engka to makkeda nanti ada kontak, nanti ada syahwat. Ada yang mengatakan nanti batal ketika berhubungan suami istri. Tapi untung pendapat ini ada. Apa iya ko pendapatna Imam Syafi'i, melo tabawa lao Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Iya ko tamaki majenne, nappa massuki mata